kapena ndi timapereka uthengawo munjira zosiyana-siyana. Nthawi zina tilemba ma press release, nthawi zina tipanga ma press conference, nthawi zina kuyika mauthenga kayongoyeka zikwangwani kapenanso mauthenga ma radio ni ma TV, komanso nthawi zina timapanga interact ndi anthu amene tikuwatumikira. Munjira zonsezi nthawi zinanso timayankha mafunso. Anthu akamaona zinthu zina zofunika mayankho amafunsa kuti kunanga izizi boma likuti chani, kapena kuti boma likutinji pa zinthu izi. Mafuta akusowa, funso limakhala kuti boma likutinji pa nkhani ya mafuta. Ngati misewu ina sikulongosoka, funso limati boma likutinji pa nkhani ya misewu. Ifeyo ngati office ya information ndiye kumene kuli kochokera mayankho kuti kodi boma likutinji. Kotero kubwera pano lero ndi nkhani yokuti tifotokozere kuti boma likutinji mu mbali zingapo. Lero chidwi chathu kwambiri chikhala ku unduna wa za transport komanso unduna wa energy, kuti kodi boma likuti chani pa nkhani za misewu, pa nkhani za njanji, pa nkhani za mafuta, pa nkhani za magetsi, kodi boma likuti chani. Tithokoze chifukwa cha feedback imene talandira kuti kodi tingatumikire bwanji kuti uthenga wa boma umveke. Titapanga programu sabata yatha pabwera feedback yochuluka. Tithokoze kwa amene muli muno komanso amene muli ku nyumba chifukwa chakuti feedback imeneyo itithandizirabe kuti tikutumikireni bwino. Kodi zimene mukupangazi mumakhala mutapangana, anduna information mumapangana ndi azinzanu nduna zinzanu kuti tikayankhule zakuti yankho chifukwa chakuti tikufuna tikayankhe zimene anthu akufuna kuti amve. Tamva mafunso ndiye tipangane Amalawi akufuna amve vuto lakuti mukuti chani. Ndiye konzekerani kuti mukawafotokozera Amalawi kuti mukutani ku unduna wanu pa nkhani zimenezo. Kuti mukawafotokozera Amalawi unduna wa zofalitsa nkhani ukupatsani microphone kuti mukafotokozera Amalawi. Pa feedback yomweyo sabata yatha tinalandiraponso ma feedback mafunso ena amene ayankhidwenso pano. Komanso kumapeto kwa zonse nduna muyankhanso mafunso amene afunsidwe muno ndi atola nkhani komanso amene angafunsidwe kuchokera ku nyumba. Koma kuchokera ku sabata yatha mundilole ndipereke update choyambirira ya amene anafotokozera anduna za agriculture kuti kodi fetereza akuyenda bwanji chifukwa tili mu nthawi ya feterezayo, mvula ikupita. Ndi anafotokoza kuti fetereza wayamba kupita m'madera. Ndili ndi update from the Ministry of Agriculture ya fetereza mmene wayendera sabata imeneyi. Fetereza wapita madera awa: Mponera, Dowa, Santhe, Kasungu, Nkhamenya, Nkhotakota, South Salima, North Salima, Nchisi, Dwangwa, Madisi. Imeneyo ndi Central, is it Central East? Center East. Center West fetereza wapita Kanengo, Kasia, Likuni, Kamwendo, Nchinji, Old Town na Mitete Dzenza. City Center Kawale, Ngwenya, Mitundu na Tenje, Nkoma, Linthipe, Dedza, Lobby. Blantyre CBD, Mpemba, Lunzu, Mwanza, Chikwawa, Nsanje, Neno, Nchalo. Cholo, Palombe, Mulanje, Tuchira, Luchenza, Chiradzulu, South Zomba, North Zomba, Jali, Limbe. Malindi, Monkey Bay, South Ncheu, North Ncheu, Balaka, Ntaja, Mangochi na Mwera Liwonde. Rumpi, Karonga, Ikwendeni, West Nzimba, Chirumba, Chitipa. South Nzimba, Mzuzu CBD, Luwinga, Nkatabe, Chinteche, Ndijenda. Kumeneku summary yake ma region osewa kwapita fetereza okwana 232,597 bags pofika pa 5 February limene ndi dzulo. Kuchokera sabata yatha
anduna za trade anafotokozerapo policy imene imathandizira kapena imene amagwiritsa ntchito pofuna kuti ayendere mabungwe awo, ena wakapanga enforce zinthu zina, ena wakakhazikitsa mitengo, ena wakakhazikitsanso kuti kodi zinthu zisamapangidwe consume zoonongeka. From last week tikhala ndika update pang'ono kuchokera ku Malawi Bureau of Standards kuti kodi atafotokoza chonchi anduna ku Malawi Bureau of Standards, inuyo ntchito yanu, chidwi chanu chimakhala chotani pofuna kuonetsetsa kuti Malawi asadye zinthu zoonongeka, komanso alignment ya ntchito yanu ndi Malawi 2063. Ndiyambe kuitana inuyo Mr. Fred Sikwese, Director of Standards Development ku Malawi Bureau of Standards, kuti mutipangire address those issues. Please join us in front. Moja la fotokozera inuyo mutipatsa update kuchokera mana fotokozera anduna anu kuti munaenda sabata zapitazi kumakatseka mashopu kuti ena agulitsa zinthu zovunda zina zoola, mwina mwayambira kuti zimenezo zili pati, kodi mwapitilizabe kapena mwasiya, komanso zimenezo mumazipanga ndi cholinga chanji, kodi chidwi chanu chilipotani kuti Amalawi asamadye zinthu zovunda. Ndikupatseni mphindi zosapitilira 10 kuti mugwire ntchito imeneyo then mutisire bwalole. Thank you. Zikomo kwambiri nduna, ndiponso ndipereke ulemu kwa nduna energy, ndiponso nduna transport. Anduna ndiyankhepo chonchi kuti sabata yatha nduna za mafactory ndi za malonda anafotokozadi za udindo umene malamulo anapereka ku Malawi Bureau of Standards kuti tikamagwira ntchito zathu tionetsetse kuti tikuteteza miyoyo ya anthu, kuti katundu amene anthu tikugula, katundu amene tikugwiritsa ntchito akhale kuti ndiwotetezeka, kuti sangabweretse mavuto. Mphamvu zimenezi zimene bungwe la Malawi Bureau of Standards lili nalo zikuchokera pa malamulo awiri. Tili ndi lamulo loyamba timati MBS Act la chaka cha 2012 limene limaonetsa kuti tione kuti katundu kapena ntchito zina zimene anthu amafactory akupanga kuti ife anthu tizigwiritsa ntchito zikhale za dongosolo. Ndiponso tili ndi lamulo lina lokhudza masikero ndi zipangizo zina zoyezera katundu pa malonda limene timalitchula kuti Metrology Act la 2014. Ndiye anduna mmene mwafotokozeramo ife tikupitirizabe ntchito imeneyi. Sabata yatha anduna za malonda ndi mafactory anazafotokoza kuti anazatiyitanitsa ku office kwawo kuti akatifotokozere ndi kuti pasaso mphamvu bwinobwino kuti kodi chikuchitika ndi chani pansika. Ndipo tikuthokoza kuti mkumano umenewo inde anatipasa nyonga, ndipo nyonga zimene anatipasazo ife tikuchilimikabe, muzitiona pansika apa tikupitiliza ntchito imeneyi mwa mphamvu ndithu. Tikatengera lamulo la MBS Act ililinso ndi malamulo ang'onoang'ono amene timati subsidiary regulations. Loyamba limakamba za certification marks regulations, ndi limene timagwiritsa ntchito kuti makampani onse amene akupanga malonda aonetsetse kuti asatire milingo kapena ma standards amene akugwirizana ndi ntchito zimene akupanga. Ndi zimene timapanga timapita kuma factory ko mosachepera kanayi pachaka kumakaona kuti kodi zikuyenda motani. Ndi gawo limene lionetsesa kuti katundu amene akupangayo akhale kuti ndiwovomerezeka. Gawo lachiwiri timayang'ananso katundu amene akulowa mu dziko muno. Tili ndi lamulo lina limene timati Import Quality Monitoring Regulations, ndipo limene timanena kuti ngati pali ndondomeko kapena standard mulingo umene akunena kuti tikwaniritse izi, katundu yense amene akulowa amene ali ndi standard ngati imeneyo timanena kuti timuone. Ndikuti munthu amene akuchita import before they import amatitumizira kuti timuyese kaye tisanauza kuti bweretsani katundu ameneyo. Gawo lina loonetsa kuti anthu asamadye zinthu zoonongeka timakhala ndi chipangire china chimene timati
market surveillance timakhala tungoyenda no pa nsika nkumakaona mwina amene munationera kumapita kwa January kuja titakhala ndi meeting ndi anduna timakaona no ngati malo amene timakagula makatundu aja nkumaona kuti kodi anthu akuti pasadi katundu oyenera. Chachinayi gawo lachinayi timaonesesa kuti ngati anthu amene tagula katundu tapezana mwina ndi vuto kuti katundu amene ndikumona ngati sali bwino, tiliso ndi gawo lina limene tamati bwerani muzatipeze ku office kuti mutidziwise vutolo kuti ife tilitsatire vuto limene lija kuti paka tione kuti gawo lake kuti layambira pati kuti opangawo asinthe. Anduna ndikabwera kumbali ya zoyeza masikelo, lamulo limene Natural Meteorology Act limatipasa mphamvu lena kuti tionetsetse kuti zipangizo zonse zimene zimagwiritsidwa kuyesera katundu pa malonda zizikhala zovomerezeka. Ndiye timapita mu malo amene anthu akupangira malonda, nkupita kuti tilili maulendo awiri amene timapanga. Loyamba timadziwisa kuti bweretsani katundu wanu. Akabweresa katundu uja masikelo ndi zina zoyezera timaziyesa kuti tione kuti zikuyesa moyenera. Gawo lina timapita ngati inspection imene ndimangopita kukadzidzimutsa. Ulendo woyamba timadziwisa kuti tibwera, koma ulendo winawo timangokadzidzimutsa. Ndiponso timathamangitsidwa ndi anzathu ku Malawi Police Service tikamayenda ulendo umenewo kuti tionetsetse kuti masikelo kapena ndi zipangizo zina zikhale kuti ndi zovomerezeka. Ndiye anduna kunena kuti mphamvu zimene anationjezera anduna azamalonda ndi mafactory nkhani imeneyo tikhala tikupitiriza, ndipo tiziyesesanso kuyenda ndi anzathu a nyumba zofalitsa nkhani kuti ngati pali zinthu zina zake zikuluzikulu zikuchitika tizikhala kuti tiyenda nawo kuti azithaso kudziwitsa dziko za zimene zikuchitika, ndipo kuti ifeyo mphamvu yathuyo zikuyenda motani. Ndipite no gawo la ifeyo udindo wathu poonetsa kuti maplani a Malawi 2063, Agenda 2063, kodi ife gawo lathu ndilotani. Ife gawo lathu pa Agenda 2063 o Malawi 2063 monga tonse tikudziwa kuti pali nsanamira zitatu. Ifeyo nsanamira imene zambiri zathu zikugweramo ndi nsanamira ya industrialization, zokonza za factory, chitukuko cha mafactory. Nde pali zinthu zingapo zimene zinayikidwa mu Malawi 2063 zimene zikusonyeza kuti ifeyo tionetsetse. Choyamba nchonena kuti tithandize makampani ang'ono, micro, small, medium and medium enterprises, kuti amenewa athandizike kuti atukuke athe kumabweretsa katundu wawo pa nsika. Nde takhala tikuma athandiza anthu amenewa kuwaphunzitsa kuti amvetse zimene ma standards kapena milingo imene ilipo ikufotokoza. Ndiponso tinalowanso mugwirizano ndi anzathu a Smedico kuti tizithandizana limodzi pomaunikira ma kampani ang'ono amenewa. Gawo lachiwiri ndiloti tionetsetse kuti limene ligwirizananso ndi yoyambayo kuti tikamati tikuwathandiza kuwaphunzitsa, cholinga chake kumapeto tifuna kuti anthu amenewa apeze chilolezo, certification, kuti ma products awo aja akhale ndi certification mark. Ndi zimene zitakhala tikupanga moti ma MSME ambiri ali certified. Mwachitsanzo chaka chimene changotha kuyambira April wafika 2024 tachita certify ma MSME okwana 197. Gawo lina ndiloti tionetsetse kuti tikamati tikuchita malonda ndi maiko akunja, ife ngati Malawi Bureau of Standards tikapereka report kandi certification, anzathu a maiko akunja azivomereza. Ndemo Malawi 2063 muli ndondomeko inena kuti tionetsetse kuti ntchito zathu zimene timagwira zikhale kuti ndizovomerezeka pa dziko lonse lapansi. Nde pali magawo ambiri amene tikupanga pakadali pano tili ndi ntchito 54
zimene zili internationally accredited. Mwachitsanzo, ngati tikufuna kutumiza mtedza kunja, pali gawo lina limene amati mtedza utuyese chemical yotchedwa aflatoxin or poison yotchedwa aflatoxin. Mbuyomu tikachita test mtedza uja kupereka certificate yathu, samaivomereza anzathu maiko akunja mati tikukayikirani. Koma pano titachita yesa aflatoxin chifoti njira imene tikupangira test iyo anaivomereza, ndiyovomerezeka, ndekuti anzathu kunjako azivomereza. Ndizi ndondomeko zena zimene zandiona kuti kumbali ya Malawi 2063 tili ndi ntchito imene tinayamba ndipo tikupitiriza kuti mtsogolo muno tizapezeka kuti Malawi Bureau of Standards zonse zimene ntchito timagwira makamaka tikamapitiriza kuti malonda opita kunja azikhala kuti ife tikati tapereka certificate anthu azivomereza. Ndimene pamene panduna. Zikomo kwambiri. Musanapite nkhani ya ujeni ya of course away from this slightly, timayikamba kwambiri ya laboratory yoyeza za miyala izi. Tumakamba zokuti we now have this laboratory mudziko muno kuti tikhoza kumayeza miyala yathu. Does it fall mbali ya nyomwe kapena mkhoza katsiku lina? If you cannot take it tonight, it's okay. Or if you can, that's your exit question. Kuti kodi nkhani imene jomana zokuti we have a laboratory imene imayeza tsopano za miyala zimene timatumiza kunja kuti we can now test these minerals right here in the country. Is this functional? Yes, zoona anduna tili ndi laboratory imene titha kuyeza zinthu zingapo, tisanena kuti zonse zokhuzana ndi migodi, koma gawo lina ndiloti tikhoza kuyeza. Koma ndizongotengerano kuti anzathu amene akugwira ntchito za migodiwo abwere no kuti ife takhala tikuma adziwitsa kuti panopo tili ndi zipangizo zangati zimenezi, ndiye malo moti muzitumiza masamples anu kunja, tabwera ndi muzibweresa kuno. Ndiye tikadakambirana nawo makampani ngati amenewo kuti mwina asiyeno akazaona kuti kuli ndi magawo ati amene tingakwanitse. Ndithu nduna. Zikomo kwambiri, ndikupempheni kuti mukhoza kubwerera kukakhala kumapitoko. As I said, there will be time for questions. Should there be any interventions from the public out there or from right in this room, but thank you very much, Mr. Sikwese, for that comprehensive update on what you are doing in Malawi Bureau of Standards. Thank you very much. Olemekezeka anduna aza magetsi, anduna aza transport, kunjako nkhani zambirimbiri, koma we expect you to give your statements. Imene tukhulupirira kuti mupangamo touch kuti kodi nkhani za mayendayenda misewu zili bwanji, nkhani za njanji tumakambazira zili bwanji, misewu imene mwakamba kuti kupangidwa achina M1 wa kuli misewu imene anthu akufunsa kuchitipa uko kubalaka kuliwonde kuzomba kuneno East Bank chapananga kunjakwa kuja kodi misewu imene iyi. Give us an update komanso mwina ndi zina zimene mukhoza kutipatsa mafunso ukama at the end. Honorable Minister of Transport, you may join me by microphone ina pai komanso anduna aza energy iniyo ndi tinayambirira tinabwera ndi funso last week. I'm happy kuti the CEO of Eskom is here anafunsa funso ena mu public, I mean from home, kunena kuti akuti tikafuna kulumikiza magetsi pakumakhala ena kumanena zoti tilipirenso ndalama ina yapamwamba, ndiye mukonofunso wemwe mukhoza kukankhira akumwenda alipompa mudzakankhira, but otherwise we're expecting you to give us an update. Nkhani za mafuta mizere kumaonekabe ngati pena ikumapezekabe kuti nkhani za mafutazo zili patipo, nkhani za G2G zili pati, kodi is that the way to go? G2G ya Kenya, G2G ya Twija ya ku UAE, vandalism of infrastructure za magetsizi, all those kena kumupatsirana ya malevi imene zoti ayi mise yakuti siti kupanga chifukwa choti malevi akuti sakubwera ochokera mukhoza kupatsirana ndi a transport, komanso zija mmene zoti ayi mafuta awa sakubwera chifukwa chakuti matankala ino amafuta ino a transport, bwerani mupatsirane, give us your updates. Sindikuyimitsani panjira chifukwa chakuti inoyo si talk show, koma I would want to give you the space, you give us your updates, then mafunso abwera from the audience and from those that are watching us at home. Honorable Minister Jacob Hara, please join us. Honorable Minister Ibrahim Matola, please join us in front.
Awambeni manja mwalimbitse mtima kama bwera. As I said, I won't be interrupting you, but we have my minutes have been go gawile and we 15 minutes at the end and another 15 at the end. Would that be enough? Could it be against when I am be 15 more than next week you can always come back and who goes first? Honorable Minister of Energy, power us. Then Azabwela and another transport. You give us your statement, Honorable Minister. Thank you. Over to you. Good evening, our distinguished ministers who are with me in front, and also the publicity secretary of the Malawi Congress Party, the ruling party, Honorable Jesse Kabwira, CEOs for various institutions, directors from various government departments present here. Our media houses present here, Happy New Year. Some of you are meeting today, and we're still. I'll begin by saying until the lion learns how to write, every story will glorify the hunter. End of quote. Anduna information ndichipani. Mwachitabu ino nditu kusankha platform imeneyi. Chidule fumbi ndiwe mwini. Mpaka tituruka ife tokha ndikuauza Amalawi zimene ife tikupanga. Tiritu ndi president wa masomphenya adanena kuti fixing broken systems. Ndikayambira ku fixing the broken systems mene ananenera president zakhudzaso achimwenanga nduna ya zonyamulanyamulasi zapansewo. Amalawi mukakumbukira dziko lino pasanabwere structural adjustments ma 80s ambiri amene tikuwaona apa ndikatchula zoti kunali ma concession pochoka ku secondary school popita ku holiday asekerera kuti kunali di concession, kunali so ma warranty munthu ukachoka ku chipatala, kapena wogwira ntchito ku polisi kapena mu ame umango ima pansewo basi ikutenga nkukakusiya kumene ukupita. Njirazi zidali zorumikizana kwambiri. Sitima imachoka kunchinji kapena ungoti kuchipata uyo mwakabudula mosemu mubuwamo mpaka ukafika pali Maunde, uyo mpaka ukafika kuchipoka. Pachipoka ngati ine ochokera kumakanjira ndimakwera Ilala kapena Chance Maples. Chidule kumudziko timangoti CM. Anzatu akunkotakota kunkhata Bay kulikoma Chizumulo uyo mpaka ukafika kukaporo amakwera ufulu. Tidali tundi masitima madzimu amanyamulaso katundu mafuta ndi katunduso wonyamulika oti siwo not wet cargo. Zonsezi zikusonyeza kuti dziko lino lilali ndi network. Koma network imeneyi Dr. Lazarus Makaza Chakwera wayibwerezeresa patadusa 24 years. Sitima yoyamba kuchoka ku Beira kubwera mpaka pa Maraka, sipanarumikizike kuchoka pa Maraka kudusa Mbangula uyo Soljini uyo mpaka kafike ku Ruchenza ndikumakafika ku Blantyre sizidateke koma ziteka.
sitima ina imene ndi imene makafika ku Harare makolo athu amakwera imeneyi. Olemekezeka nduna situpita ku Harare apa. Ndakupatsani 15 minutes. Chamwita. Bwerani mu statement yanu mutipatse update mizere ya mafuta ikuyambiraso kodi ikuoneka apo ndi apo chifukwa chani. Tikudzoti mukufuna kutanthauza kuti network ije imathandizira kabweredwe ka mafuta. Chitani koma mumadzoti ndakupatsani 15 minutes. Thank you very much. Chabwino. Kusonyeza kuti mafuta awana akakhala kuti akubwera pa njanji ndi pa sitima ya m'madzi sibwenzi tikuvutika momwe zikukhalira pakati pano. Tankala kapena tingoti truck kuchoka ku Beira kufika kuno ku Blantyre pali mtunda wokwana 900 kilometers. Kuchoka ku Nakala kubwera ku Blantyre pali mtunda wokwana 700 kilometers. Kuchoka ku Dar es Salaam pali mtunda wokwana 1600 kilometers. Ndeka endedwe kama traki saenda ose limodzi. Ndeka bweredwe kake soko mafuta kazingo khala ngati modonthesera. Izi zinakakhala kuti njanje jenalipo momwe akufunira President Dr. Lazarus Makazi Chakwera kuibwezeresa. Izi zipangisa kuti mafuta panjanje amabwera ose kamodzi. Chifukwa zonyamula mafuta azozo amangozilumikiza ndikuti ose wafikira nthawi imodzi kusiyana kuti wina waima pena, wina wagona pena, wina so wapeza ndi futo lotani. Ndiye boma la Dr. Lazarus Makazi Chakwera likuyesesa kulumikiza zidutswa zimene zidaonongedwa maboma apitawo kuti katundu azifika mu nthawi yake ndiponso katundu azifika mwansangasanga. Boma la Dr. Lazarus Makazi Chakwera pa utsogoleri wawo aona kuti mafuta kuti tizigula kwa anthu anayi asanu pa line pomwepa mwachidule ngoti madobadoba nzovutirapo koma nzotheka kuti iwe utakukumana ndi munthu amene akugulisa katunduyo ndi kuthana pamene popo zinazo zibwera pambuyo. Chifukwa chake mtsogoleri wa dziko lino adakhazikisa ndondomeko imene ikunena kuti boma ndi boma kulankhulana ndi kupanga za business naenda chitsogolo, government to government supply arrangement. Chinthu chimenechi poti nchinthu chachinyuwani, nchinthu chachilendo, nchongofunika kuti timvetsesane kuti mtsogoleri wa dziko lino ndi wamasomphenya. Ndikamatchula za kumagesi ndikuwuzani kuti amalayi musayiwale kuti mdziko muno boma lapita lija lidayitanisa zigayo zimajeniseti zoonongaso mafutawo ndi kumaonongaso ndalama zakunja za Malawi. Izizi adaletsa ndi kuyimika makampani ngati amene wowo kuti ife zoti zizipanga hayara zigayo kuti zizipanga magesi ife osatipasaso ndi magesi. Koma Malawi tayiwala tiyeni tikumbukire magesi momwe amazimira ndi boma lapita lija. Lero process ya government to government ili ndithu kuyenda koma chinthu china chilichonse chachilendo kapena chongoti chikuyamba chimakhala ndi anthu ena okhayika, ena oti ulendo umene sitikafika. Koma ine ndikutsimikizireni Amalawi kuti mtsogoleri wa dziko lino sangalitengere dziko lino kupompo, koma zinthu zoti Amalawi mupindule, Amalawi
mumve kukoma. Ndiye ndondomeko imeneyi ndiyothandiza kwambiri chifukwa mafutawa tizagula mukamodzi ambiri, komanso polipira kwake pali kudusa kwa myezi 6 Open tender system imene inalipo ija timapasidwa 90 days. Akatipasa mafuta tilipire pakadusa 90 days. Zimene zimapangisa kuti azachipatala za umoyo akufunanso makobiri akunja, a education akufuna makobiri akunja, a esikomo poti nawonso zida zawo sizipangidwa muno akufuna makobiri akunja, a ijenko akufunanso makobiri akunja, akazembe athu amene ali kunjawo nawonso afuna alipidwe makobiri akunja, onsewa akuchokera kuti muno Malawi. Ndezo sezi kuti muone pa 3 months yapatikanganirane aku agriculture nawonso wafuna gule zipangizo za ulimi kuchokera mmafuta, kuchokera mmakobiri akunja omwewa. Koma tsopano munjira iyi tikhala ndi 6 months yoti titha kuona njira zina ndi zina zimene zikufuna makobiri akunjawa, ukuso tikusungira mafuta amene tikugulisa ndikumaza peza makobiri patatha myezi 6. Ndiye mafuta oyambirira anafika mu dziko la Tanzania. Anthu mufusa kuti kodi anafikira chani ku Tanzania. Doko la Nakala kudadzaza, mastima achuruka kumeneko, zombo zachuruka. Ku Beira kunkodzaza. Titaenda tinapeza kuti malo amene tingapeze ku Dar es Salaam zonkodzaza tinapasidwa ku Tanga. Kuchoka pa Dar es Salaam kupita ku Tanga ndi 140 kilometers. Ndiye kumeneko kumene kudafikira chombo chimenechi chimene chidanyamula 18,575,847 metric tons. Kuzitanthauzira mmalitazi ndi 22 million liters 548,950 liters ya diesel. Ku petro kunabwera 20 million liters 902,230. Ku malitazi ndi 28 million 658,717 million metric tons liters. Zonsezi mukaziwonjezera kuma metric tons ndi kuma liters. Kuma metric tons ndi 39 million 418 and 77 million metric tons ya diesel. Ku petro 51 million 207,667 kuphatikiza petro and diesel imene kutipasa maliters amenewa. Mafuta amenewa anafika pa 29 December. Anatsitsa mpaka pa 4 December kuyika matanki a GBP. Kuti tsopano matanka azinyamula ndikumabweresa kuno ku Malawi. Anokuma adapanga china chiti chonse mpaka kutulusa uthenga mu newspaper kuti makampani achi Malawi apikisane nawo atengepo gawo pokanyamula mafuta amenewa. Koma panali mwina kapena kusamvetsa, kapena ena kuona ntunda, kapena basi kusafuna. Koma fiora ameneyo akhala akubwera, komabe anokuma akhala akukumana ndi zokhoma zina ndi zina kuti mafutawo sakubwera momwe timayembekezera. Koma ndikutsimikizireni na Malawi kuti mafuta amenewa akhala akubwera, ndiponso kuyambira dzulo poti His Excellency Dr. Lazarus Makathi Chakwera adapempha Vice President Dr. Michael Usi kuti akhale nafe pansi ndikuona kuti njira zotipangisa kuti mafuta amenewa abwere mwansanga ndi chani, kuti makiu
amene alipowa achepe. Doko la Beira ndinakhala pakadali pano mukudziwira kuti ndi zisankho zija kunali ndithu timavuto apo ndi apo, komanso mukaonesesa za nyengoso akunena kuti kukubwera na mondo wina kuti faida. Ndizovutira beso kuti ngagwirise ntchito madoko awiri amenewa. Komanso doko la Dar es Salaam ndipo vutirapo chifukwa choti mayiko ambiri akummawaku Congo DRC, Burundi, Rwanda amatengera mafuta awo doko imeneyi. Ndiye ife tapita ku doko la Tanga chifukwa ndikumene kuli malo. Tauzidwa ayikiraso mboni asiwo anokma kuti doko la Beira ndinakhala livutirapo kukhala kuti nkodzaza kwambiri mpaka mwezi wa Juni kapena Julai, ndikuti sitima imene nganyamula mafuta obwera ku Malawi kuno tizamba kwapeza mu Juni kapena Julai. Izi ndi zimene zili pa nyanja, izi ndi zimene zili madoko. Koma sitinasiye makampani amene akhala akubweresa mafuta mwamgwirizano umene unalipo pakati pa NOCMA ndi PIL, Petroleum Importers Limited. NOCMA amabweresa 60% ya mafuta, PIL amabweresa 40%. Awa mgwirizano umenewu ukadalipo, mukaonaso matanka ena akubwera chifukwa cha makampani amene adasayina mgwirizano ndi NOCMA kuti azibweresa mafuta awo, ndi azibwera pang'ono nawonso ndi momwe angapezere, nawonso ndi momwe angapezereso malo otsitsa mafutawa madoko amene ali woyandikira ndi Malawi. Koma mwachidule ndionena kuti ndondomeko iyi ya G2G, boma kwa boma, ndiye loyenda kwambiri kusiyana ndi open tender system yoti umangopita kunyanja kuja nkukakhala amene wapeza ndi amene amakugulisa, koma sombazo sizinali zake, akumugulisaso munthu wina mwina ali kunyumba. Ndi nkhani ya mafuta supply chain is very comprehensive, and I will ask more time in order to come and explain item by item, because I'm taking care of 5 institutions. Kuli Amera alingati awanalipo mpano amalongosola zaka yezidwe ka zinthu amene amepereka ma license ndi zina kuma filling station. Ndeso pali Esikomo amene amapanga amagawa magesi. Ndiye pali Aijenko amene amaphika magesi. Osewa ali mwaine. Ndiye pali Undunaso alipo mpano amene amalankhulaso zochitika za police ya boma kuti awaendese izi. Nde kunkhani ya mafuta ndikutsimikizireni na Malawi kuti mafuta amene anatsalira ku Tanga kuyambira dzuloli ayamba kubwera, ndiponso tikuyesesa pamodzi ndi NOCMA ndi Amera ndi unduna wanga kuti mafuta amenewa abwere ndithu mwansangansanga kuti Malawi musapezekeso kuti mukugona panzera. Ndineso apa matanki opita ku Blantyre amadusa ku Nkhata Bay, akafika pa Mzuzu amadusa ku Nkhata Bay, Lakeshore Road ndi ukaturukira pa Chingeni ndi kumapita ku Blantyre kumatindi kumene tili nazo nkhokwe zathu za 25 million liters diesel ndi petrol. Wobwera ku Lilongwe amadusa ku Kasungu ndi kusasiya ku Kanengo kumene kuli nkhokwe zokwana 25 million liters. Wolekeza Munzuzu amasiya kusonda Munzuzu kumene kuli 10 million liters, 5 petrol 5 diesel. Zinazo tizalongosola bwino kuti uku munachepesa bwanji, uku bwanji munachulukisa, izo tizasanthula mu nthawi yake. Anduna musanapite ku mbali ya zamagetsi mwafotokozera makhalapo ndithu pa nkhani ya mafuta. Ndimafuna kuti mwina
musanachokeretu patakhala mafunso opita kumbali imeneyoyo kuti mwina afunsidwiretu ngati mungafuna kudzawayankha kumapeto mudzawayankha, koma uliwonde kuti pa nkhani ya mafutayo mafunso opita ku mafuta pa nkhani ya mafuta aperekedweretu kuti tisanachokeretu mu discussion imene before you go kumbali ya za energy. Komanso musanapite ku energy komwina ona minister ngati mutadzafuna mupange gawo lanu loyamba, I can also give you the floor kuti titeretere anthu nawo akhoza kutenga nthawi yonse. Pali mafunso ena aliwonse towards nkhani ya mafuta imene nduna ayipereka. There is a hand there. Yeah, mukhoza ima pompo ngati pali mic apatse. Okay. Pali funso linanso. There's a hand there. Apo. Zikomo kwambiri Honorable Minister, mafunso alipo anayi. Amazizi akunena zokuti kodi mafuta amene mwanena kuti akuchokako ena kutanga tikutsala bene mafuta. Funso ochokera ku Leah Malekano from ZBS akunena kuti mwakamba zokuti pali mavuto akanyamulidwe. Kodi mavuto akanyamulidwe amene ndi otani ndipo mukuthana nawo motani? Nkhani ya ma-transporters kuti amati ena kufuna ndalama zochulukirapo komanso ndalama zimene mungapereke kumeneko kuti mupeze ma-services amenewo kwa ma-transporters akunja ndi zochuluka zikhoza kubweretsa mafuta ochulukirako mdziko muno. If you could tackle those ones mwaka changu kuti tisamale nthawi. We are remaining with about 40 minutes. Kufuna kwayankha Amazizi from Capital FM. Na kwa lero mafuta amene atsala kutanga ndi 27.3 million liters. 27.3 million liters kuti abwere kuno. Tipite kwa Leah Malekano from Zodiac. I think the first question you have answered it through your second question or explanation, and all your questions, 3 questions, are aligned. Kuti oseo aukangati wina wayanka, wina wafusa, nkuzayankaso. Yes, indeed, my transporters are local. Zimene akukumana nazo ndi Ntunda, komanso Ntengo. Kuma Ntengo samayika ndano kumayayi.
mitengo yonyamula katundu ndi kubweretsa kwa zinthu amayika ndi a mera. Ndi panayikidwa mtengo pambalambanda kuti wina aliyense auone. Koma tinene mwazoona adi matransporta akwathu kunoko ena matraki awo soti angakafike mtunda umenewo. Ena anazorowera gawo la ku Beira ndi ku Nakala. Koma ine nsatenge nthawi yayitali kuti ndayankhire mavuto awo, koma ife tinapereka mwayi wofuna kupanga business. Ena anabwera, ena zinakanika, ena anatchula zifukwa zosiyanasiyana. Koma napa mtengo ndi wofanana, ndiponso mtengo wake ndi wolipiranso $. Ndezili ndi inu kuti $, iwo sipano mufuna mwagwiritse ntchito wantudu bwanji. Siningakuwuzeni kuti driver wanu akagone mu 5-star hotel, kapena akagone mu galimoto momwemo, kapena akagone pati. Ndi anthu ena akupanga masamu ndikuona kuti ine apa cholowa palibe, ndi kuti bwino ndisiye business kapena sapange business imeneyi. So choyambirira chimene anthu akuona ndikuona kuti kodi ndalamayi ndikayisungunula indithandiza sindithandiza. Koma mukayitenga ndalama imeneyi ndi anzathu amene ali matransport akunja ndi akunoko, ndi zinthu zoti wina wakunoko atha kutengerapo mwayi. Chifukwa anokuma mpaka apereka mwayi kuti matransport ngati alibe fuel wochokera kuno kamba kafika utanga titha kuabwereka tizadulana bwino zikabalansana kuti mwabweresa katundu uja. Ndiye nkhani imene inakula kwambiri ndi imene yoti kusamvana kapena kusamvetsetsana pa nkhani ya mitengo. Koma kuyambira dzulo anokuma mera ndi unduna wanga takhala pansi ndikukambirana amene achione kuti ichi ndi choyenera akanyamula mafuta. Koma zonena kuti mtengo wonyamula mafuta kubweresa kuno uli wodula kuposaso kuti mwina tikaguleso mafuta ena, ayi izo siziti choncho. Koma zinthu zake ndi zimene zonena kuti ena akuona ngati mtunda ndiwe umeneli wautali. Matraki amene tikufuna kuti anakanyamula mafuta amene wawa kuyambira pa 4 January 2025 ndi matraki okwana 1,409. 1,409. Ndi mukapanga divide by 2 kuti mwina traki tipeze matraki half, ndi kuti tipeze matraki mwina 800, ndi kuti traki iliyonse iyenda kawiri, kubwera kuzatsitsa ndikupitaso ndikukanyamula ndikuzabwera. Poyitanira matraki watinayitanisa kuti tikufuna 1,409. Ndi kumayambiriroko tinapeza 100, 120, kena kaikwere nambalayo, kena kaitsike. Chifukwaso akunjawo nawonso amathamanga kutumiza matraki awo ku Congo DRC, ku Burundi ndi ku Rwanda ndi mayiko amene ayandikana ndi Dar es Salaam, including mu Tanzania mo kuperekeraso mafuta. Ndi vuto mene linalipo ndinonena kuti matransport awo ndi mtengo mene unalipo kapena ndi mtunda amaona ngati mpofunika kuti tiwonjezere. Koma tamvesesana amene afuna apange business apanga. Zikomo kwambiri anduna. Tisanapite ku gawo la energy ngati nthawi ingatilole, koma tipite ku nduna wa za transport. Honorable Minister, tipatseni update yanu from your ministry nkhani zokhudza ku nduna kwanu. What Malawians would want to be updated on. Over to you, sir. Zikomo kwambiri anduna zofalitsa nkhani.
komanso anduna za energy ndizindikirenso kupezeka kwa anduna higher education. Maoni ya Malawi nonse ndi inonso muli muno ine ndiyesetsa kuyankhula mwachidule komanso kuti ningofika pa mfundo chifukwa cha nthawi yomwe ndikuona kuti yatsala yochepa. Kunduna wa transport and public works Malawi ndinaukondwa kudziwitsani kuti takhala tikugwira ntchito osati chamasewera kwakukulu chomwe tachita kwambiri mzaka zimenezi chitengereni boma Dr. Lazarus Chakwera ndi kusintha mamangidwe athu amisewu, kusintha mamangidwe athu anjanje komanso kusintha kagwiridwe ka ntchito ka nkhani ya za transport. Mbuyo mukudziwa kuti takhala tikumanga misewu yomwe I think cholinga chake chinali choti tifuna kuti tionetse kuti tumanga misewu yambiri. Koma President Dr. Lazarus Chakwera anatipanga charge kuti tionetsetse kuti tumanga misewu yolimba, misewu yokhazikika, misewu yoti tisapezeke kuti tikumanga mwakabwerebwere. Chifukwa cha chimenechi tinayamba ntchito yayikulu yomanga misewu mosiyana monse ndi momwe yakhale kumangidwira mbuyo monsemu. And tinima projects angapo omwe tikugwira ntchito kuti timusinthe Malawi afike poti akhale wokomera wina aliyense. Ndivomere kuti pakali pano anthu ambiri maonedwe mwawo akuona ngati kuti ntchito za misewu pano zalowa pansi kwambiri chifukwa cha momwe misewu ikuonekera mdziko muno. Izi nchifukwa chakuti tidalibe plan yolongosoka mbuyomo kuti tidziona chifukwa misewu ija imakhala ndi lifespan kapena kuti imakhala mpothera kuti msewu momwe wagwirapo ntchito wakatero ufunika ukonzedwenso. Koma chifukwa chopanda dongosolo lenileni loti tisamalire misewu imeneyi inapezeka kuti misewu yathu yonse ikukhala ngati kuti yangotha nthawi imodzi. Ndeza ngooneka ngati kuti pali chifulibiti cha chisokonezo chifukwa misewu yonse yambiri kuoneka kuti yasongonekera. Koma ndikufuna ndikudziwitseni kuti ngakhale zinthu zili choncho plani iyi yayambidwa kumene ngakhale yakumana ni nthawi yomwe misewu ikuonongeka. Koma pakali pano tili ndi plani yomwe tikukonza misewu pakali pano pa misewu yonse yomwe konzedwa Malawi muno plus misewu yomwe tiyambe posachedwa apa 1400 kilometers yomwe Dr. Lazarus Chakwera akugwirapo sizinachitikepo mkale lonse olomutati mfufuze maregime onse omwe akhalapo mmoyo munomo ngakhale kuchokera nthawi yakamuzo sidayambe tamangapo president mmodzi mzaka 5 wagwirapo misewu yokwanira 1400 kilometers ndikuyamba. Komanso osati misewu yongomanga mwauchi kampeni koma kumanga kuti misewu ikhale yokhazikika yoti ionetse kuti ni misewu yeni yokhala 1400 kilometers simasewera. Pamwamba pa zonsezi pali kukonzanso kwa msewu wa M1 ntchito yomwe idayamba mbuyomo idatitengera nthawi kuti ikhale yolongosoka kuti iyambe bwinobwino chifukwa choti panali zambiri zomwe chifukwa choti timapanga zinthu mwanyuwani momwe sidali sinapangenso mkale lonse zidatengera nthawi kuti ma contractors afike poti ayambe kumanga. Panopa ndikunena pano 40% ya msewu imeneyo yachitika kale ndipo tikukhulupirira kuti ikamafika December chaka cha mawa cha 2026 ntchito yonse yomanga yokonzanso M1 ikhala itatheka. Msewu umenewu china chomwe chidakhala ngati chatichedwetsa pang'ono nchifukwa chokuti tidawunikiranso ma design momwe adaukonzera poyambapo momwe amafuna kuti ukonzekere titabwera kuti ntchito ija iyambe tinaona kuti ayi magawo ena ndi ena amangofuna kuti tingoikanso phula wina pamwamba koma tinaona kuti zaka 5-7 zikubwera misewu ija itivutanso koma chifukwa timafuna kuti tidutsire potu tikadutsapo tikhalenso ndi 30 years kuti misewu titayigwira tikudziwa kuti sitivutanso pachifukwa chimene tinangoganiza kuti misewu yonse tikumbe ndikuyambiranso 1 ngati tupanga misewu yanyuwani ndiye tikuyikulitsa misewu ija kuti anthu anjinga adzithanso kuyenda anthu apansi oyenda pansi adzitha kuyenda. Pali ma bridge omwenso anali ofinyikizika tikuwakulitsanso ma bridge anthu anjinga adziyenda anthu apansi adziyenda kuti tichepetse nkhani za ngozi za pa msewu. Ndicho linga yoti kamafika 2063 tichepetse ngozi za pa msewu Malawi muno ndi 50%. And gawo lalikulu lomwe mapanga imene ndi nkhani ya misewu. Ndiye project imeneyi ikuyenda bwino tilibe vuto lalikulu. Ndikudziwa pali anthu ngati for example ku my escarpments akuchiweta omwe akudandaula kwambiri kuti kodi msewu bwanji kuno ndi nthawi yamvula nthawi makamaka kuterera. Koma ndikutsimikizirani kuti contractor alipo kale msewu umene ujawo uli mbali ya gawo yomwe tikukonza nthawi imeneyi. Zimangokhala ndi contractor kusankha kwake kuti ayambire mbali iyi koma ikamafika December chaka cha mawa
nkhani imeneyi ikhalanso titawonjezera kumene kuja kuti tidasinthanso ma design tawonjezerapo kuyika timati ma climbing lanes mnjira ina kuti ngati mmakwera matraki wochepa mochedwa kwambiri chifukwa choti ndi muntunda ena ofuna kuthamangira amatha kuyesedwa kuti apange overtake malo osalongosoka kuneko zimabweretsa ngozi ndi chifukwa cha chimenechi tawonjezera malo ena omwe pali zitunda tiziwonjezera lane ina yachiwiri komwe kuchitunda kupereka malo a safe zone kuti anthu adzipanga overtake zimenezi nzomwe tikuchita ngakhalenso misewu yathu ya M1 yonse makamaka mitunda yambiri kuyambira cha mumzimba momwe tidziyika malena awiri pokwera kuti tiyepetse ngozi zimenezi msewu wina waukulu kwambiri omwe tikugwira ndi wa M5 ndi msewu omwe umayenda mbali mwa nyanja kuchokera poyambira penepene unayenera kuyambira pa Chiweta koma pakali panopa ukuyambira ku Nkhata Bay mtsogolomo tili ndi mapulani oti tilumikize udziyendadi mbali mwa nyanja uchokera ku Chiweta koma panopa ukuyambira pa Nkhata Bay umadzatulukira pa Chingeni msewu umenewo udatha undingoti watha unatheratu chifukwa choti kumakhalanso matraki ambiri kulibe skero yomwe timayesera magalimoto omwe amakonda kunyamula zinthu zopyosa miyezo zomwe zationongera kwambiri misewu kumene kuja anzathu omwe amanyamula za shuga ndi zina zotero za mizimbe chifukwa choti tilibe skero amangodzadziratu magalimoto infake msewu uja watheratu mosaoneka bwino koma ndikufuna ndikudziwitseni Amalawi mokondwa kuti msewu wa M5 kutawuyambira pa Kaphandenga kusalima ukupita Nkhotakota phase yoyambirira ukuthera pa Benga phase imeneyi panopa ili pa 42% moti tikukhulupirira kuti December uno wa chaka chino ikhala kuti tamaliza nawo pali mafezi ena wachiwiri omwe kuyambira pa Benga ukafika pa Dwangwa ina kuyambira Dwangwa ukafika Nkhotakota mafezi ameneyo tayambe posachedwa apa limodzi chifukwa omwe akutithandizanso no objection atipatsa kale moti ma contractors akukonzeka kuti akayambe msewu umenewo ndipo ndifuna ndikutsimikizireni kuti ikhala ntchito yomwe tiyesetse kuti iyende mwachangu kwambiri komanso mwadongosolo komanso ntchito yapamwamba kwambiri pambali papo pali misewu ina yambiri ndiyankhulekonso za msewu Makanjira omwe I think anthu ambiri akhala kudandaula kumafunsa kuti mudale tinatongoza kalekale kuti mwapeza ndalama koma mpaka pano msewu sunayambe chifukwa chani msewu wa Makanjira uli ndi ma funders kapena omwe akuthandiza angapo andi chinali chikhumbokhumbo chawo kuti msewu tisawuyambe pokhapokhapo onse omwe akulowetsamo ndalama zimene akhale kuti atakwana ndiye chifukwa choti zinatitengerako nthawi kuti onse apezeke kuti tayike mndandanda kuti msewu uja uyambe chifukwa samafuna kuti tiyambe msewu uja nkuoneka ngati wayima panjira nkumanena kuti mwachitsanzo a Saudi Fund alephera kumaliza msewu chifukwa choti anthu satha kumvetsetsa ndiye chifukwa chodikira mafunders onse kuti akwanire zimene zinatitengera nthawi ngakhale a Saudi anatipatsa ndalama zawo pakaleko koma plan ino yomwe tachita kuti project imene iyambe ndikugawa msewu uja kuti ukhale pawiri tayika maloti awiri nde avomeranso ngakhale mafunders athu kuti loti yoyamba tikhoza kuyamba kudula kotheka tikudikira ena ndiye nawonso kuti atisainire zidziyendako koma izo zili apo pali ma bridge 8 omwe ntchito ili mkatikati yayambidwa kale angapo tamaliza kale kumanga chifukwa cha funding yomwe tina ya World Bank atheka kale momwe zikuteremo ndiye kuti chifukwa msewu umene uja mokhala mbali mwa phiri umakhala ndi ma bridge ambiri kwa basi ndipo tate kupanda kukonza bwino ma bridge amene ndoti palibe chaphindu chomwe tingachita koma ndinaokonda kudziwitsani kuti ngakhale kunjako anthu akuona ngati msewu sudayambe wanayamba chifukwa ma bridge tikunena pano ena athapo ena ali mkati ena tikupanga procure kuti ayambenso kugwira ntchito msewu winanso omwe unativuta kwambiri Malawi akhoza kudandaula ndi ochoka pa Chingeni kukafika ku Zomba msewu umenewonso ndiye watheratu chifukwa choti suli bwino konse koma ndinaokondwa kudziwitsani kuti ndikukamba panopa kuchokera pa Nsipe kukafika pa Liwonde contract imeneyo yapatsidwa kale ndipo contractor ndikunena panopa ali pa ground ali busy kumanga kampu kuti ayambe mvula ikangotha Machi uno ikuyamba chifukwa chokuti kuchokera pa Chingeni kukafika pa Balaka kapena neno Balaka ukafika pa Liwonde mpomwe msewu watheratu kwambiri tiyambira mbali imeneyo chifukwa kunsipe kudakaliko bwino ngakhale loterera tiufukulanso kukumbanso kupanganso zamakono zomwe ndinenazi kuti anjinga adziyenda bwino komanso anthu oyenda pansi adziyenda bwino chifukwa cha ma standards atsopano omwe tili nawo izo zili apo paliso phase ina kuchokera pa Liwondepo kukafika ku Zomba kumatawale koma tikukonzanso msewu umene kuti ukhale wonse
wotheka bwino lomwe kukafika mpaka kuzomba kuti anthu adziyenda monga alternative yofunika yote akafuna kupita kuzomba kapena ku Blantyre komanso kupita ku Nyanja. Mbali inanso ya gawo ya msewu wathu omwe tikukonza M1 ndikuchokera ku Pathabwa kukafika ku Nsanje. Msewu umene mukudziwa kuti mbali imene kwakhala tikulandira namondo osiyana-siyana kwambiri, ndipo zinatiwonetsa kuti momwe anamondo akubwerera akusintha pa chizungu amati flood line ndi momwe madzi amalekezera akadzadza. Ndi ma engineers akamapanga design misewu amafunitsitsa kuti madzi pomwe akudziwika kuti adadzadza kwambiri ngati adathera umu msewu wathu tiukweze udzithera apa kuti kudabweranso namondo kapena flood ina msewu wathu ukhalebe wamoyo. Ndi zimenezi chifukwa flood line inakweza ndiye kuti zimasinthitsa ma design onse. Zikasinthitsa ma design amene zimapangitsa kuti tipange ma design atsopano khanga ntchito icho uchedwerako pang'ono. Zimenezi nzomwe zakhuzanso msewu wa Sidiki Mia Highway komanso Gwanda Chakwamba Highway omwe president adanenapo kuti tiyamba kukonza mchaka chimenechi. Tidalephera kuchita zimenezi chifukwa chokuti tinaona kuti pafunika kuti tisinthe ma designs momwe iwo adatipangira charge kuti timange misewu yolimba yamphamvu. Tinaona kuti tipange revisit ma designs athu kuti akhale pa chizungu amati climate resilient. Munjira ina kunena kuti anamondo adabwera aja atati abwerenso ndi mphamvu imene ijayo msewu uja ukhalabe wolimba. Ndiye pakali pano tikukonza misewu imeneyo kuphatikizako msewu wa Chapananga kuchikwawa komanso momwe akafika ku Mwanza. Tinali ma design omwe tikanayamba apo kalekale koma chifukwa cha anamondo omwe anabwera makamaka ku southern region anatipangitsa kuti tipange revisit ma designs athu kuti akhale ma designs ofikapo pachimake kuti misewu yathu ikhale yamakono. Mwachidule misewu ikuluikulu yomwe tili pano tikugwirira ntchito ndi imeneyi. Palinso msewu wina wa ku Ilomba. Ku Ilomba ndi M9 omwe kuchokera pa Chitipa kukafika ku border ya Tanzania. Msewu umene provides a very good alternative yanzathu ochita ku business kuchokera ku msewu wa Songwe. Plan ili bwino pakali pano ngakhale kuti pano pa ntchito inayima chifukwa cha mvula anthu akudandaula kwambiri matope koma mvula ikangotha ma contractor akubwerera pa ground ndipo ndi chitsimikizo kuti zina zonse amaliza ndipo zitha ulendo uno. Tini misewu ina ingapo yambiri yomwe tifunanso kuti tigwirepo monga misewu yomwe anthu akhala kudandaula kwambiri monga ya Lilangwe ku Ujeni kuchokera kukafika ku Mangochi kuchokera cha ku Blantyre kukafika ku Mangochi. Ni msewu wabwinonso monga thandiza kwambiri kuti anthu opita ku Nyanja adziyenda mosavuta. Ma designs alipo tinawo ka 20 km kwati contractor akhoza kuyamba contractor wapezeka moti posachedwa apa akhale akumanga. Kuntsangano ko msewu opita ku Neno kuliso ntchito kumeneko ikuyenda bwino kwambiri. Contractor tidasintha contractor ifana alipoyo amachita njengunje choncho sitichedwa kusintha zimenezo tikamaona kuti contractor kuti chedwetsa sitisamala kuti zititenga ndrama yotani chifukwa timaona kuti chedwetsawo ndomwe amatenganso ndrama zambiri kwa basi chifukwa ena amachitira dala. Vuto lina lomwe timakhala nalo chifukwa anthu akhoza mafunso kuti misewu mukamba yonseyi koma mmati mukayamba kuti uthe msewu umatenga nthawi chifukwa chani. Kapena misewu ina monga Dedza Loop Road omwe ukhanga kuti waima kubwera pa Balaka Loop Road misewu yomwe anthu akudandaula kuti kodi zimachitika ndi chani. Pali zinthu zingapo zomwe zimachitika kuti misewu itivute. Nkhani yayikulu kwambiri yomwe inativuta kwambiri ulendowo chifukwa kuti misewu timati tikakambirana timasainana contract ndi contractor mtengo D apo. Koma vuto lomwe inativuta nkuti pakati pa tinakumana ndi kusintha mphamvu kwacha. Kusintha mphamvu kwacha kumene kuja kunapangitsa kuti ma contract ena omwe ngakhale pogwirizana apo timanena kuti contract singasinthe mtengo. Koma chifukwa cha momwe ndasinthira kwacha kunali kosamveka kuti olo munthu wanzeru zake anene kuti hayi mmangatu tidagwirizana kuti simusintha mtengo. Ndiye chifukwa cha zimenezo ma contracts ena omwe timagwirizana nalo timayikirana chidindo kuti mtengo kusunga sinthe koma momwe kwacha idasinthira moja panalipo tisitikanachitira mwina pamafunika kuti tikambirane. Ndiye chifukwa chokuti procedure yo padalibe poyambirirapo mu contract momwe inalili contract zinakhala kuti zatitengera nthawi kuti tisinthe chifukwa mitengo ija imakwera kwambiri ina times 2 ina pafupifupi times 2.5 malingana ndi zinthu zolowa pamenepo. Chinanso compounded ndi kusowa kwa nkhani ya ndrama yakunja madziwo aphula ndi zina zotero timachita kugula kuchokera kunja komanso mafuta momwe akasowa chonchi mafuta akasowa timayamba kudziwa ndifewa ma contractors azomanga chifukwa matiletsa kuti yayi mafuta watasire anthu adzimu ambiri ndeife amati mitsakayi tikatero ndio kuti ntchito ije timakhala kuti tamba kaye tayima koma nasangala kwambiri ndi report ya nduna kuti ndiye kuti sindikuonanso kuthekera kuti tikhoza kuyima tikhala tikupitiriza kumanga nkhani za misewu. Zina zomwe zimativutitsirapo ndi kuchedwetsa ntchito zimakhala zimenezo komanso zina nthawi zina kusintha kwa ma designs tikaona kuti pakufunika kuti zinthu tisinthe timasintha ndithu monga ndanena apa ndalongosola kale chomwe chimapangitsa kuti tisinthe mwina flood line M1 tinasintha sizomwe
timafuna kupanga poyambirira koma pano tifuna tipange zinthu zokhazikika zoti amalawi aone kuti tili ndi misewu yatsatanitsa yabwino zinthu zimenezo kuzika pamodzi mmapeza kuti ntchito ija nthawi zina ikuyima. Palinso ma contractors ena amadziona kuti ndi wachenjera, amachitira dala kupereka mtengo wochipa kuti awine ntchito ija. Akawina ntchito ija ndiye tsopano amamba kuti apa ncholinga choti mtengo uja ukwere ubwerere pomwe unali. Zimene zija zimachedwetsanso ntchito, timapeza kuti tanchotsa contractor uja kuyikaso contractor wina, zomwe zimatichedwetsera zinthu zimene. Pali misewu yambiri yoti nditati ndilongosole panopa, sindifuna nkuwerenga komwe pepa langa chifukwa ndoti ndikutengera nthawi mundithamangitsa pano, koma chifukwa kuti udziwa kuti mudzinditana nikhoza kubwenzera kulekezera pompa. Komanso pali ntchito ina ya maintenance ndikusamalira misewu yomwe tili nayo kale. Zimenezi nzofunikira kwambiri kuti misewu ija, chifukwa msewu uja tikaukonza umakhalabe ndi provision olokhale kuti msewu titengera 30 years, umakhalabe ndi provision kuti tidziona bwinobwino. Mwina wachita pa pothole pena pake, pali ma pothole ena chigalimoto mwina tayala laphulika pa njira, tayala choka mangopeza kuti chakumba mu msewu. Olo msewu kuti dali kuti ukhala 30 years, umafunika tikachedwa kugwira pamene paja pothole je makhali kukula. Ndi pali zinthu zambiri zomwe mpangitsa ma potholes. Ndi nkhani ya maintenance tikhoza kuvomera kuti inativutirako pang'ono, chifukwa mbali ina ya maintenance ndi ndalama zomwe timatenga zomwe zimachokera ku mtengo wa mafuta. Koma mukudziwa kuti panopa momwe pali pano tidasiya kale kulandira ma levies kuchokera kwa nzathu amera ndi momwe mtengo wa mafuta ulili, chifukwa ukupangidwa subsidize ndi cholinga chokuti amalawi asamve kuwawa chifukwa cha nthawi yomwe akudutsa moyo. Pa chifukwa chimenechi tikupeza njira zina zamakono na traditional mezo tingapange bwanji kuti tikonzere misewu yathu. Ndiye pali ma potholes ambiri omwe anthu akuona ngati kodi bwanji simunagwireko bwanji apa ma potholes mwachitsanzo pakanengo apa anthu akhala kunena patama koma ndilokonda okuzani pakali pano contractor imwe akuti konzera msewu wa Kaunda kumulilongwe muno mukudziwa kuti takonzapo misewu ingapo. Sindafuna ichula dala imeneyi, nimaona ngati amalawi aizolowera tsopano misewu ya makono yomwe akumayenda magalimoto atatu tanga kumayenda mbali imodzi chonchi ukuso ena kumayenda. Ngakhale tiphunzire misewu imene ijayo kuyenda kwake umafunika udziyenda kumanzere nthawi zonse. Ngati kutsogolo kulibe galimoto ina iliyonse upite kumanzere, kuti yemwe akuthamangako kwambiri uposa iwe akudutsire kumanja. Nawenso ukadutsa munthu wina kumanja ukangomudutsa bwerera kumanzere. Chifukwa tumaona kuti tayika misewu itatu iwiri basi angokhala uku ndi uku angkhanga takucheza anthu kutsekeratu msewu wonse chonsecho misewu ilipo iwiri. Ndiye ndiphunzitsa amalawi kuti ni momwe tidziyendera misewu imeneyi. Pali ma interchange osiyana omwe tamangapo, enanso tikhale tikumanga sakuthera pompa yati ndi ma plan oti timange ma interchange ku Blantyre, ma interchange ngakhale ku Mzuzu. Pali nsika paja tikukambirana ndi asiti atithandize kuti tichotse msika uja upite malo ena ake tipeze malo okulirapo kuti timange interchange pamene paja. Mukudziwa kuli plan yomanga airport yatsopano ku Mzuzu. Uchoka ku airport umene kutufuna kuti tike dualize kuti magalimoto aziyenda mosavuta kwambiri ku Mzuzu chifukwa akuvutika kwambiri. Koma ni makamba za misewu ya momuno yomwe tamanga ma 6 lane wa komanso kuchokera pa Kanengo kukafika pa Crossroads. Pali nsewu winanso omwe kuchokera pa Crossroads paja ukatuluka mpaka uko ku polisi ukafika. So plan yathu ndio tukafike mpaka ku roundabout, kubunda roundabout kuja titaupanga dualize kuti magalimoto anthu asamachedwe kuyenda pa msewu chifukwa choti asamakhale non productive chifukwa chokuti akutaya nthawi kukhala pa msewu. Chimodzimodzi nso uchokera pa roundabout ya Kaunda kumapita ku 25 kumene kuja nkomwe kwatsala kumadzaza magalimoto ambiri. Msewu umene ujanso tayikapo kale contractor kuti atikonzere. Contractor amene ndemwe tampempha kuti atikonzere ma potholes omwe avuta mulilongwe muno. Mukudziwa kuti pakati pa Chingeni ndi Blantyre ndi kapena nene kuti pazalewa 10 off msewuso unavuta kwambiri, unatha kwambiri. Pakali pano panine okondo kwauza Malawi kuti tinayikapo contractor yemwe akhala kugwira ntchito pamenepo, kugwira ntchito ndalama zomwe tagwiritsa ntchito pamenepo mwina ichi chingapatse chidwi a Malawi ni ndalama zomwe timatolera pa ma targets. Chifukwa anthu akhala kufunsa kuti kodi ndalama zomwe matolera pa targets zimapita kuti, zimayenda bwanji ndalama zimene zijazo matani mungosunga ndalamazo mungotani. Koma ndalama zimene zija nzomwe tikugwiritsira ntchito kupanga maintenance. Mwachitsanzo chiyambireni ma targets panopa kwatha zaka zitatu ndi miyezi iwiri chitsegulireni ma targets amene ajawo. Ndalama yomwe tatolerapo ndi ndalama pafupifupi 12 billion Malawi kwacha. Pa 12 billion Malawi kwachapo ningo 12.7 so close to 13 billion Malawi kwacha. Pa ndalama imene yoyo
pali ndalama pafupifupi 5 billion or 5.5 yomwe imalowanso ku operational costs zama tollgates. Ma tollgates aja momwe amapangidwa amafunika kuti adziyendetsa okha, ndiye pali anthu omwe amagwira ntchito kumene kujako chiyambireni kufika pano ndalama zina zakhala zikulowa gawo limenelo kuti tidzilipira kumeneko. Komanso tatengapo ndalama pafupifupi 500.6 billion yomwe tagulira malo anyuwani omwe tifuna timange ma tollgates ena. Mwachitsanzo msewu wa Mchinji tifuna timangeko tollgate, msewu wa Salima timangeko tollgates, between Lilongwe and Mzimba turn-off tiyikeponso ma tollgates ena awiri. Tagwiritsa ntchito ndalama zimene zoti tigule malo amenewa ndi cholinga kuti timangenso ma tollgates ena atsopano tidzitolerapo. Ndalamayi niyochepa, mudziwa malipira 1000 kwacha, niyochepa ndithu kwambiri. Chifukwa chake panopa they are not making business sense those tollgates, chifukwa chokuti mutati muone ndakuwuzani kuti atola 12.7 billion, pamenepo 5 chakuti ndi yomwe tagwiritsa ntchito operation, tutsala ndi about 6 chakuti. 6 chakuti yo ndi yomwe tayika contract yomwe munthu akuti konzera contract akukonza between Chingeni ndi Zalewa turn-off. Panopa wangolandirako mwina 3.5 billion yomwe tatsala nayo kuthumba 3.4 billion yoti timalizire ntchito yomweyo. Ndi mukhoza kuona kuti zaka zitatu zomwe tatolera koma ndalama yake imeneyo panopa nsewu kuti timange nsewu 1 km ndi 2 billion Malawi kwacha 1 km. Moti tidakati ndalama imene chaiti ngomangira nsewu bwezi panopa tita yonse kuti anthu asagwire ntchito, ogwira ntchito acha tiuzo ndi sitikulipirani ndalama yonse tingomangira nsewu, tikanamanga nsewu 6 km yokha. 6 km yokha ndiye kuti ndalama ija ndiyochepa. Tikukambirana ndi mabwana athu mukatilola ino kuti mwina ngati Malawi angamvetse tikwezeko kantengo kamene kaja masiku akubwerawo ncholinga chokuti mwina tidzitolerako ndalama yomveka bwino. Mwina mwachidule ndi yankhuleso choncho, kaya mundilola ndigundeko kunjanje pang'ono kapena mufuna lero ndikambeza misewu zokha? Ngati mungagundeko mwina muchepera chifukwa likukhopera pali mafunso komanso pali mafunso ena apapa. Olemekezeka Ahara, kodi bypass ya Mzuzu government to Lupaso via Zolozolo graveyard mumaliza Mzuzu city council palibe chanzelo akunena. Please mulowerere tavutika kwambiri kuzomba jali mayaka mpaka Thondwe ndi nsewu wabwino chonde tithandizeni. Eston Kapalamula from Dedza, kodi timafuna mvetsetsa kuti ndalama za tollgate mukonzera nsewu. I think imene ndimene mwayankhayo. Kodi nsewu wadowa Ntchisi kudzera kwa Mwangala zili pati tikudikira kwambiri. Wena akuti anduna transport kodi nsewu wa Mufozi. I think ni misewu ya ma location imene mafuna sontafuso imene ya kuma location ya makwala mene nyumba mene timakhala imene yonso mayankhulira ndino penanja ku consolo napita tsuna ake kuje kundilandi mwena adandigendera galimoto anthu atakwiya ifo cha nsewu Nasolo bridge ikuduka anyamatano kodi council kujandiza ino city council. I'm telling you there are some roads that are in bad shape. What and hold masegirana na tsuna mata ugenda ifora kuona ura msewu siu kuoneka bwino bwino. Misewu imene jayo amapanga ndani mwambo rigende tsazo likapita kwetu. Zikoma kwambiri anduna misewu yathu ili magawo awiri pakali panopa ndira mulo momwe tidasinthira. Pali misewu yomwe timayichula tingoti national roads kuti anthu angomvetsa kwambiri. Misewu imene ndi yomwe imayang'aniridwa ndi bungwe la Roads Authority. Nde pali misewu ina yomwe iliko ing'ono. Misewu imene yoyo chifukwa choti nthawi yayitali takhatuka nkhani yoti tipange devolution kapena tipereke mphamvu ku anthu ku makonsolo zipite ku makonsolo. Nde misewu ina tidayipereka ku makonsolo mwachitsanzo misewu ya maboma, misewu ya ma community roads ku maboma amakonza ndi makonsolo. Misewu ya masite amakonzaso ndi makonsolo komabe timathandizira mwachitsanzo apa tikukamba za 6 lane tikukamba za dual carriage awa ni misewu yomwe akukonza benda Roads Authority chifukwa ndi ikuluikulu imapanga part of the main corridor yomwe imakhala kuti ikudutsa cities ndiye timakhala tikuwathandiza koma makonsoloso tinapatsa mphamvu yoti adzikonza misewu imeneyi pamakhalanso kathumba komwe kamapatsidwa kwa iwo kuti akonze misewu imeneyi jayo komano misewu yonse dziko lonse ino ili m'manja mwathu apopo ndetitero
titero chifukwa chokuti ngakhale titatsolerako makonsolo asamale koma polisi ya makonzedwe ya misewuyo ndi ili m'manja mwathu timakonzadi zimenezo ndi timapatsa ka budget tikapatsa budget ija zimakhala kwa iwowo kuti aone kuti misewu yomwe tikufuna chifukwa ndi mphamvu ya devolution iyo sitingapatse ndalama nkozo kuti mmangire msewu wakundilandi imakhala devolution kuti ndalama izi wonani kuti mpanga bwanji ndi konsoloyo ndi momwe amakambirana makansala akakhala pa kansolo yawo amagwirizana kuti ndalama momwe zabwera bwanji tiyambe msewu wakuti bwanji tiyambe msewu wakuti imene imakhala decision yapa konsoloyo momwe akuchitira enu wake pamenepopo ndipo ndoti nankhaso msewu wakumzuzu komano misewu yonse yomwe yayambidwa ndofuna kuti ndatsimikizire Amalawi kuti timaliza ndipo pali maplani wenanso kuti tiyamba misewu ina yankhaninkhani yoti sinaitchule nkomwe apa yomwe tikonze misewu imene yoyo ndithu msewu ngati wazomba jali mwane nawo ni msewu wofunikira kwambiri ndipo anthu akhala kuimba nyimbo nthawi yayitali kwambiri ndipo pakali pano tili mkalikiliki maplani kuti tisake ndalama zoti tikakonzere msewu umenewo. Zikomo kwambiri Honorable Minister. Mphindi zimene tatsala nazo zindimati ndiperekenso kwa anzathu olemba ndi kusankhana muli mchipinda chino mwina mukhoza kufunsa mafunso opita ku nduna zathu makamaka ku transport. Any questions? Pali mafunso aliwonse kapena afotokoza momveka bwino kwambiri 1400 kilometers project ya misewu imene mdzaka 5 zimenezi akamba za rehabilitation of misewu imene ikuchitika M1 M5 ndi ina komanso afotokozera za misewu ya location ndi kufotokozeranso ndondomeko zake kuti misewu yonse ndi yawo koma imakhala m'manja mwa makonsolo kwina kuti ngati makwalalamu imakhala kuti makonsolo makansala athu akambirane akapangezo panga prioritize misewu yokuti amange kumeneko anazoti misewu yathu inatha yambiri inakhala moyo wawo wa misewu kotero pano misewu yambiri yukhangati kuyambiranso tili ndi mafunso anzathu olemba ndi kuulutsa nkhani kuti tiwafunse anduna aza transport kapena afotokoza momveka bwino kwambiri ndikufuna ndizindikire kupezeka kwanu ndipo ndipindule ndi kupezeka kwanu anzathu olemba ndi kuulutsa nkhani anduna a transport. Journalists in the house, Minister of Transport. Chifukwa choti mwina ndalama sizikuoneka nchifukwa chani boma likumakakamiza kukazomola kwapa kuzomola apa misewu mbwe ma projects mbwe ndalama palibe funso limeneli likumatisautsa. Ine dzina langa ndi Ronald Vector Judge kuchokera ku Ngoma FM. Ndi mafunso awiri. Funso loyambirira ndilokhudza makambapo nkhani yoti muli ndi masomphenya kuti mutha kukweza ndalama zimene matolera matogeti. Mwina ndimafuna nditamva kuti ino mmafuna kuti mwina ndalama zimenezi zitakhala mtengo wake otani kuti zizitoledwa mtengo otani. Funso lina ndilokhudza njanji ngakhale simuna kambepo koma olemekezeka amatola anakambapo ndithu nkhani imene kuti mwakamba kuti mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera wabweretsanso njanji zimene mwina zakhala kulibe kwa zaka. Ndimafuna nditamva kuti kodi Amalawi adikire nthawi yochuluka bwanji kuti mwina ayambe kupindula ndi njanji zimenezi mwina pofuna kuthana ndi mavuto akusowa kwa mafuta. Zikomo kwambiri. Anduna tsinanga ndino Rebecca Shinjeka Matemba Rock Times. Munakamba kozonena kuti mwina ndama yakunja ndimene yumakupakitsa lijekha makama pankhani yomanga misewu ndiye panopo tikuonanso kuti ndama yakunjayo kungogweragwera ndiye mwayika ndondomeko ya mtundu wanji yonena kuti mwina kuti mupewe mwina kuti misewu idzikanika kapena zinaso zidzikanika. Zikomo kwambiri. Honorable Minister, you may attend to those questions, please. Zikomo kwambiri anduna funso loyamba ndikunena kuti nchifukwa chani mamba misewu yambirimbiri ndalama mulibe ndiye nkumaoneka ngati muli busy yakali koma chosaoneka chochitika. Si choncho sitiyamba misewu ndalama tilibe mudziwe kuti ndikupatsa ndondomeko momwe timayambira misewu. Ifeyo
tikanakonda actually tikanakhala kuti tini mphamvu yomayamba misewu ndalama tilibe bwezi panopa mwina tili ni misewu 2000 tikumanga pakali panopa koma pakali pano ku Roads Authority kuli chindipiti cha ma contracts omwe ali ready kuti tiapange koma sili kupanga chifukwa chokuti tisanambe project ina iliyonse timadikira IQ from treasury ndiye treasury amatiuza kuti tikwanitsa kupanga fund imeneyo yambani kupanda apo olo titafuna motani sitiyamba koma kaona kuti tikuyamba ma projects ambiri modzitombera mmanja kuti ndiye kuti tikukwanitsa kupeza makobidi chifukwa misewu imakhala ndi ma funding osiyana different fundings ndiye mwachitsanzo M1 tikunena pano ili ndi separate funding chifukwa choti M1 sinathe sitingalephere kuyamba M5 because the funding is different and it's secured indiyokwanira chifukwa chokuti M5 sinathe sitingalephere kuyamba Makanjira chifukwa tindi funding iso yake yapaderadera yense umenewo ndiyokwanira ndiye ndingokonza pamene popo kuti sitiyamba msewu ndalama tilibe koma pali misewu ina ya budget yomwe timapanga budget. When we budget, it means that amadziwa budget yathu imakhala yapa pepala sikuti ndeuti ndalama za thumba timakhala tupanga project kuti amalawi akakhoma misonkho ndiye kuti tikwanitsa kumanga msewu ndi nthawi zina zimatheka chifukwa cha zochitika zina mwina target image yomwe timaganiza kuti akhomera msonkho sinakwane ndiye kuti timatha kuchepetsako mwina nkudula komanso mudziwe kuti transport master plan yathu imativomereza to approach misewu yonse mwa mafezi nchifukwa chake timaudula msewu kuyika pa phase mwachitsanzo ndakuwuza kuti Makanjira tayika mafezi awiri chifukwa chokuti gawo linalo sidasainirane pali ndalama zina zochepa zomwe anthu adzipereka kale kuti tipanga koma ifoti mabodi awo sanakumane sidasainirane ndi kuti tidikire mabodi awo bwanji tiyambeko mbali inayo koma ndalama tili nazo ndi chifukwa cha plan yomwe tili nayo timati transport master plan yomwe imatithandiza kuona kuti tiyende bwanji mndondomeko ya kazamangidwe za misewu komanso zoyendayenda zina zilizonse imatilola kuti tikhoza kumapanga plan misewu ija in phases nchifukwa nanena za Lirango apa kuti tiyambako 20 kilometers chifukwa chokuti that will be phase 1 and then akamaliza ma designs mbali nayo ndikuti tionetsetsanso kuti amangeso kwinako afumafunsaso kuti kodi ndalama za tolls mukunena kuti sizikwana ndomwe zingakhale kuti mtengo wabwino kuti ukwane ndi bwanji mtengo wabwino kuti ukwane omwe ungapange business sense ndomwe tidayika poyambira momwe timatsegula ma toll gates nthawi imeneyo of course not taking into consideration kusintha mtengo kwa ndalama yako acha kumwe kunachitika nde ino yomonga atolankhani mukudziwa kuti mitengo ije tidayika ndi yani ija munayamba kutamanga pansewu kuti kuyamba kuyenda mchire kutamanga ndipo tichinayi chinthu cha nyuwani timati Malawi aphunzireko kuti kodi nzotheka kulipira msewu I think kwa nthawi itali takhatuganza kuti misewu imakhala ya ulere timalolera kugula tayala ikatha kuyika mu mafuta timathira mgalimoto muja koma msewu okha timaloti tiyendepo waulere ukavuta msewu uja ma ball joints athu akutha komano timaona kuti kuli bwino zingoiba msewu waulere ndi tunena kuti bwanji tikwezeko pang'ono mdzipereka ukathuta mbalamemba aja kuti musamasinthe ma ball joints muzisevako ndalama chifukwa tikhala kuti tikusonkherana ndalama zambiri ndi plan yomwe tifuna kuti tipange expand ipite kutsogolo tifuna timange misewu ingapo yambiri using that plan yoti tidzikapo ka toll gates anthu adzikhomako pang'ono akatero aponyako ndiye kuti zipita patsogolo munafunsa nkhani yanjanje kuti kodi muli ndi plan yanje yomwe ingathandizire kuti mavuto omwe anena ngati amafuta akhale ocheperako maitsanzo panopa tikumanga mudziwa kuti ndi nkhani yomanga msewu amene njanje ya Maka Bangula taigawa imeneyi dzulo dzanadzana nalo komunamva kuti ndikupereka ultimatum kuti msewu umeneyo ndifuna kuti njanje imeneyi ikhale ready by August ikamati August at least timange station ya Pansanje kuti mafuta tizitha atata abwera ku Beira tizitha kutsitsira pa Nsanje sinkhani yokhayo tilinso ndi plan yokuti tijoine Chirumba po doko lathu la Chirumba kujoina ku Mbeya ndipo mwe tili kale ndi ma resources kapena kuti
timati Malawi Cargo Center tingotero chizungu chake tindi company ina timati Malawi Cargo Center kunduna kwathuku ndi company yoona za mayendedwe ndinayo ku Dar es Salaam komanso pa Mbeya tindi ma facilities amene ma facilities oti they can handle fuel ma facilities oti akhoza kumathandiza Malawi kunyamula katundu wawo mosavuta ndetu funa timange njanje yoti ilumikize Tazara line yomwe iliko kale kufika pa Mbeya po line ilipo kale ndeti kafika pa Mbeya ndikuti katundu wathu mafuta wakuvuta akudandaula za transportation akhoza mangoenda pa njanje kudzafika pa Chirumba kufika pa Chirumba ndekuti tinyamula tika pa madzi kufika pa Chipoka ndekuti ikukwera njanje tsopano kudzafika ku Lilongwe njanje zina ngatufuna ende mwachangu zikupita ku Blantyre chifama line out natsegula apwai kuzopititsa madzi all the way down to Monkey Bay to supply the southern part of Malawi. So plan tina ndi imene anfunso lomaliza munafunsa ena kuti ndrama yakunja ikungogwera I think mwina amafuna athandauzo ndrama ya Malawi fanati munena kuti ndrama yakunja imakuvutitsani koma ikungogwera ma projects omwe tikupeza pano ma financing athu ali in foreign currency so tikamapeza financing kwambiri in foreign currency ndekuti zikuthandizaso kubweretsa ndrama yakunja kuno ku Malawi so monga imwani ndani naye M5 makanjira ukundakuzani zanse wa matawale wa Zomba ku Balaka yonse ma funding ake ya in foreign currency so it means kuti ma projects akuthandizira kubweretsa ndrama yakunja muno mu Malawi sakuchepetsa mphamvu koma akuthandiza kuchepetsa mavuto a ndrama yakunja mu Malawi komanso tindi ma plan ena obweretsa ma projects ena omwe president akuuzeni patsogolo I think pa 14 pano akamatse gulira parliament kuti kubwera ma project ankhani omwe akubweretsa ndrama zakunja kuti vuto limene tithanirane nalo monga ifeyo kunduna wa transport nationa soti ndi gawo lina omwe tikhozogwirapo ntchito kuti tichepetse mavuto amenewo zikoma kwambiri. Thank you very much Honorable Minister. Anduna tangotsala ndi a minutes ochepa if you may compress yani ya kujeni ya ku energy mwina mu 3-4 minutes just a brief mubweranso wiki mwina mawika obwerawo kuti muzati pase comprehensive vision ya mbali ya zaku magetsi ndikupatseni ma minutes atatu. Zikoma kwambiri Amalawi anzanga ndingokhudzako mothamanga choncho kuti nkhani ya magetsi kapena ngoti Eskom ndi Ijenko ndizoona kuti mdziko muno Amalawi mukumana ndizovuta pa nkhani ya magetsi komanso tiyeni tiyamikire kuti bomali la Dr. Lazarus Chakwera pamene amalowa mboma anthu ankhani anali atalipira makobiri ku Eskom koma osalumikizidwa ena mpaka adamwalira khumbo lawo silinakwanisidwe atabwera Dr. Lazarus Makazi Chakwera ndikukhala pansi ndakuluakulu wa ku Eskom adaona kuti kuli bwino ndondomeko imeneyi iziyenda kwa anthu amene adalipira kuyambira 2018 2016 17 18 19 mpaka ukafika 2020 azilumikizidwa ndiponso ndi anthu amene akupanga ma application anyuwani mu 2020 kumafika 2024 programu imeneyo imayenda limodzi ndiye lero anthu amene alumikizidwa mu ndondomeko imeneyi ndi 95,000 households komanso Amalawi tione mdziko muno magetsi amene tili nawo ndi ochokera kale 1966 ku Nkula Tedzani kuzabwera ukapishira amene anapangidwa 2013 population ya Malawi ikunka ikula komanso Amalawi tiyeni tigwirane manja momwe amanenera president watu Dr. Lazarus Makazi Chakwera umbanda ndi umene ukutibwerezeresa mbuyo pali Eskom 2 imene ikumanka ikuitanisa makobiri kwa anthu kufuna kulumikizidwa kapena kufuna kupanga zachangu Amalawi pali nambala yoti muziyimba kwaneneza anthu amene akupanga nkhalidwe umenewu chifukwa si wonse amene ali ochokera ku Eskom amene akupanga zimenezo komanso tenti kurupirire chonena kuti mmakukamu mmanyumbamu mmayadimu mitengo sitikudula ikungokhala ndi imene ikupangisaso kuti zingwe zizigwirana
magesi azizimazima, matransformer anthu kumaba, ena kuchosa oilo, ena kuchosa zipangizo ndi zina zimene zimapangisa kuti magesi akhalepo. Izizi nzofunika kuti Amalawi tonse tigwirane manja, chifukwa magesiwa kungochosa china chake pa transformer zimpanga affect oka tenga makobiri pa ATM, zimpanga affect amene ali kuchipatala, amene ali pa oxygen, zimpangaso affect amene tikusunga mankhwala osiyana m'mafiriji m'manyumba mwatumo. Tikuona ndiwo zambiri zikutayidwa. Ine ndi boma la Dr. Lazarus Chakwera tikumva nanu chisoni pa zimene zikuchitika. Komanso tiyeni tione kuti kodi zimene zikuchitisa kuti kapena pazikhala kuzima kwa magesi ndi chani. Nthawi ya Namondwe ino ndiyovuta kwambiri. Magesi amachokera kumadzi, koma mvula ikamagwa anthu okonza magesi aja sisimatheka kuti akagwirepo ntchito mpaka mvula ija itasiya kugwa. Izizi zimene zikupangisa kuti mapolo ambiri akupezeka kuti akumagwa. Tsiku lina chinapanga Namondwe muno mulilongwe, kuyambira pa Kanengo mpaka ukafika kudowa mapolo kugwa, ukuso kuyambira pa Golomoti mpaka ukafika ku Monkey Bay mapolo kugwa. Izizi zimene zikupangisa kuti mphepo imene kubwera ndi mvula imene ikubwera ndi chiopsezo chosiyana choti chikupangaso zoononga zipangizo za magesi. Kumapeto Amalawi ndikupaseni uthenga wabwino. Mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Makathi Chakwera adapita ku Tanzania sabata yapitayi. Banki yaikulu ya dziko lonse lapansi ndi banki ya kuno ku Africa konse ndi bungwe la Rockefeller adafusa president athu kuti apereke ndondomeko yawo, masomphenya awo azamagetsi kuyambira 2025 mpaka ukafika 2030. Kunduna kwanga kudapasidwa uthenga umenewu ndi Eskom, ndi Igenco, ndi Amera kukhala pansi ndikuona kuti kodi ndondomeko imene tingayipange bwanji. Kumbali yonjezera mphamvu za magetsi, boma la Dr. Lazarus Chakwera limanga damu lopanga magetsi la Mpatamanga. Mpatamanga udatchulidwa 1964 desidasiya. Lero lino Dr. Lazarus Makathi Chakwera afuna abwerese game changer magetsi okwana 361 megawatts mpaka modzi pa damu la Mpatamanga. Kuchokera kuchileka kuzafika pa bridge imeneyi kudusa mu Chikuli ukuso malire ndi Mwanza ndi Neno pamene pakhale damu limene lizipanga magetsi okwana 361 mpaka modzi zinachitike muno Malawi. Makobiri amenewo apezeka kale ndi amene amakasayina president ndi nduna ya zachuma inenso ndinali pambalipo kuti World Bank atipasa makobiri amenewa kuti tipangire ntchito imeneyo apezeka kale. Komanso kuliso kukhonza zina ndi zina zimene zikusokonekera ku Eskom kuti Eskom awonjezere kulumikiza anthu magetsi. Tikudziwa kuti matauniwa akula kwambiri. Mukati mutenge nsewu opita ku Mchinjiwu manyumba mpaka afika kwa Nsundwe, kupitiriraso kwa Nsundwe tauni yafika umeneko. Mukafika ukwachi uzira ukuseri koseku kwa manyumba afika koseku. Kuti zonsezi zichitike makobiri World Bank ndi African Development Bank apereka kwa president makobiri ankhani oti tilumikize Amalawi ambiri amene ali pa mndandanda oti akhale ndi magesi. Takhala tikuuzidwa anthu ambiri kuti ayi mamita palibe, ayi mapolo palibe, tikusintha zonsezi chifukwa mapolo akupangidwa konkuno kuchikangawa kuma anthu ena amafuna tizikagula mapolo ku South Africa. Zonsezi tikuziunika ndikuona kuti kodi Amalawi kuti apeze ma services ngati amene wawa tipange zotani. Njira imodzi mwa iyo ndifuna kulumikiza anthu okwana 90,000 pomakwana Juni 2025 chifukwa mamitawo pokwana pa 24 February mamita akhala atafika muno Malawi. Ndiye kuuzidwa zoti mamita palibe, Amalawi khalani cheru, koma chachikulu tiyeni tichepese za umbanda. Munthu mukamuona akubwera amene sali wogwira ntchito ku Eskom munenezeni chifukwa ameneyo afuna abwerezese chitukuko mbuyo ndi kapilikoni. Komanso munthu amene akuoneka kuti akupereka chopereka
chinthu choti munthuyo akulipidwa kale ku Escom zimene zitichepese tokha chifukwa ndi amene tikuonjezera mkhalidwe woyipawu woti anthu ena amene sanali pa line apezeke kuti apeza chithandizo chawo. Izizi zithandiza chifukwa choti pali maprogramu ambiri mukuchokera mu compact energy compact imene president anakasayina ku Tanzania kuti pali programu ya ngwe anthu ena m'midzimu azipeza sola kuti azilumikiza. Komanso president pa programu yawo pa masukulu amakono amene akumanga ndi zipatala zambiri zilibe magetsi, ndiye zipatala zimene zilumikizidwe ndi zokwana 280 health facilities muno Malawi kuti zikhale ndi magetsi. Komanso masukulu amene ali a public akhala olumikizidwa okwana 1000 pa masukulu amene achulidwe kapena asankhidwe muno Malawi. Ndi 4 minutes yeniyeni kuti anthu adzipita live akachite news. Koma tikuthokozeni kwambiri tidzati muli ndi zambiri zofuna kufotokozera pa compact imene president anasayinira, ndipo tiyamikire kuti 90,000 households will be connected po 1 June chaka chino. Komanso mu Germany ali magetsi oyamba adayaka 1966 kufika 2020 Malawi 11 pa 100 ndi amene ndi magetsi. Koma kuchokera 2020 kufika 2024 Malawi 25.9% ndi amene ali ndi magetsi. Kusonyeza kuti mudzaka zinayi kuyambira 2020 to 2024 boma lalumikiza magetsi kwa anthu oposa amene ali ndi magetsi kuyambira 1966 kudzafika mu 2020. Timalizire pamenepa. Pomalizapo ndiye kuti anzathu olemba ndi kuulutsa nkhani kutheka mali mafunso ena mufunsabe ndunazi kamachoka pano. Amakamera amene mungafuna kuperekanso kuti muwafunse mafunso mwapadera aja ku MBS ali pano, anduna za magetsi ali pano, anduna za transport ali pano. Ndikuthokozeni olemekezeka nonse, komanso anduna higher education mukudzabuka slot yanu panopo ndiye kuti ubwera ndili nanu pano. Koma 1 minute mungotsekerayo, we are having 2 minutes yeniyeni inuyo 1 minute yeniyeniyo. Koma ine ndithokozeretu nonse amene munabwera, ma CEOs athu, ma PS athu. Thank you very much for availing yourselves tonight. Our beautiful journalists, you've been exceptional tonight. Thank you very much. And our viewers at home, thank you very much. Honorable Minister, you may give us your closing remarks. Ndangoti ndilimbikitse anthu akwa Nkando omwe akhala kudikira Twitchira Bridge kwa nthawi yayitali kuti tsopano akhoza kusekerera chifukwa chokuti ndalama zoti timangire bridge imeneyo zili mchimake ndipo zapezeka. Anthu akuntchisi msewu wa kumalomo ukatulukira kwa Dzaleka ndifuna kuti ndalimbikitse mwapaderadera. Kumzimba anthu amzimba Mzalangwe omwe akhala kudikira msewu wakafika mpaka ukafukule kwa nthawi yayitali zimwe zaka amve kuchitsimikizo kuti tsopano msewu wawo ukhoza kumangidwa. Anthu akwemba Ngweni omwe msewu udathera pa Ngweni amadikira kuti kafike ku Jenda ku Ngalaweni kumanyamula mpaka ku Mzimba nawonso amve chisangalalo kuti tsopano msewu uja wafika. Anthu akulumphinyika omwe amaona ngati msewu jatulekera pa Bembe kuti tsopano tifuna tiyike contractor wina uchoka pa Bembe kukafika pa gate monga phase yachiwiri komanso ukafika all the way to Chitipa amve kukoma kuti tsopano msewu uja tikhoza kuumanga. Komanso anthu akuchimwaza msewu wakafikano kwawo kuna Mbuma nawonso amve kukoma kuti nthawi yawo yakwana kuti tikhoza kuamangira msewu umenewu. Anthu apa Mzimba pa Boma kuti tsopano tikhoza kumanga misewu ya pa Boma nkukonza kunyamulanso msewu uja ukafika ku Eutini mpaka kumbala Chanda amve kukoma kuti Boma timafuna lija ndi limeneli. Zikoma kwambiri. Thank you very much. Have a blessed night. Mmene ndithu ndimene zina lili kuno ku Kote Mpiko mu mzinda uno wa Lilongwe komwe nduna iona za magetsi a Ibrahim Matola komanso anduna ona za mtengatenga a Jacob Hara motsogozedwa ndi nduna yazofalitsa nkhani a Moses Kunkuyu adayitanitsa atolankhani pofuna kuwapatsa tsatanetsatane wa zomwe unduna wawo ukuchita. Kumbukirani kuti potsekulira tinafotokozanso kuti sabata yatha tinali konkuno pamenenso nduna zinabwera pompano podzaunikira Amalawi ntchito zimene iwo akugwira. Sizokhazo tu inunso Amalawi mumapatsidwa mwayi oti mupereke ndemanga zanu ngakhalenso mafunso pa zimene iwo akufotokoza mwinanso ndi mafunso ena amenenu mwakhala mukumakhala nawo. Muzikhala pomwepo ndithu nthawi ngati yomwe lachisanu lina lililonse pa wireless yanu yokondedwa kuti
muzimva tsatanetsatane wa zomwe maunduna osiyanasiyana muno m'Malawi akuchita. Ine dzinanga ndi Joyful Paliani ndipo ndikubwezerani ku nyumba yathu youlutsa mawu komanso zithunzi mu mzinda wa Blantyre.